Samoa e, mapu maia i feau ma galuega o lenei aso. Tautai ae, malo le faatoatoa. O le a tatou tapuai i le Atua. Ia outou faalatalata i le Atua, ona faalatalata mai lea o Ia ia te outou. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e lo matou Tama e faavavau, tapena lou atunuu mo le matou tapuaiga i lenei itula o le afiafi. Ae matou te lagonaina lava lo matou le atoatoa ma le faatauvaa i luma o lau afio. Le ala lea o le matou mua'i valaau atu ai i lau afio, seia e afio mai. Afio mai e ala i le mana o lou Agaga Paia, e faauuina o matou tagata tapuai taitoatasi, ina ia o matou fai ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Matou tatalo, e ala i le suafa mamalu Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, tusi filifilia mo i tatou lenei afiafi, maua mai lea i le Feagaiga Fou. Tusi o Iakopo lona mataupu e 4, mata lona faitau ma le fuaiupu muamua, faagata mai i le fuaiupu e 8. Iakopo lona mataupu e 4, amata lona faitau ma le fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 8. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Mai fea taua ma misa o ia te outou, e le o lenei ea, mai o outou manao, mai o outou manao leaga o loo tau i o outou tino uma. Ua outou tuinanau, ae le i maua. O lea ua outou fasioti, ua outou losilosi, ae tou te le mafai ona maua. O lea foi ua outou femisaai ma fai taua. E le i maua e outou, auā ua outou le ole atu. Ua outou ole atu, ae le i maua. Auā ua ole atu ma le faaletatau, ina ia faauma ai ia mea i o outou manao leaga. O outou tagata mulilulū ae, tou te le iloa ea o le fefaauoai ma le lalolagi o le ita lea i le Atua. O lenei, o se fia uō ma le lalolagi, ua avea o ia ma ita i le Atua. Fa te outou ea ua fai mai fua le tusi, o le loto o loo nofo i totonu ia te outou ua naunau i ai le mataua. A ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o lea ua faapea mai ai, e tetee atu le Atua i e faamaualuluga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaulalo. O le mea lea ia outou gaua'i ai i le Atua, ia outou tetee atu e le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou. Ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai lea o ia ia te outou. Tagata agasala e, inā fafano ia o outou lima, o outou e faalotolotolua e, inā faamamā ia o outou loto. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea i Lana Afio le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga i le tusi sa o tatou faitauina, Iakopo lona mataupu e 4. Filifilia se vaega o le fuaiupu e 8 e fai ma matua. Faafofoga ou te toe faitauina. Ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai lea o Ia ia te outou. Manatu autu o le lauga i lenei afiafi e faapea, Ia lata i le faalatalata. Ia lata i le faalatalata. O le upu lata, o lo o faamatalaina i le manatu autu e tutusa ma le upu masani, faifai pea e le gata, pe tumau ai, aua le toe suia, pe aua foi le toe faamamuluina. A o le upu faalatalata e mafai ona suia ai le upu, e suia ai le upu uiga, po o tu ma aga e masani ai, po o le ola ua faalagolagotasi i se malosi e sili atu, ina ia faasaogalemuina le ola. O lona uiga, o lona uiga la i le manatu autu, e mafai ona faauiga faapea, ia masani i le ola faalagolago ma faamoemoe mea uma i le Atua. Atonu e foliga faapea se ata o lo o taoto i totonu o le mataupu lenei e fa o le tusi a le toeaina o Iakopo. Se tasi o tamā e manatu le au suesue o le feagaiga fou. O Iakopo le tasi toeaina o tamā na latou faavaeina le uluai ekalesia i totonu o Ierusalema. O lo o atagia ai le auga ma le faamoemoe atoa o le tusi a Iakopo, tagata kerisiano. E fautuaina ai le ave o le faamuamua ma le faataua i faatinoga o tiute ma faiga masani faakerisiano. Ma o le faatinoga o ia tiute, e afua mai i le faamamafa o le natura o le faatuatua e iloa i faatinoga. O lona atugaluga, pe faapefea ona iloa moni le talalelei i le soifuaga nei. Ae mo Iakopo lava ia, e iloa i le olaina e le kerisiano o le ola, o le ola lea e tusa ma le faasinoga o le faatuatua. O le faatuatua e iloa i galuega. Le olaina e iloa i le tuputupu ae o le soifua faaleagaga o le tagata kerisiano, aemaise o le fesootai atu i isi uso a tagata. I se isi faaupuga, o lo o uunai atu e Iakopo, e le o le upu e sao ai i le lagi, ae o faatinoga. Aua o le mea ua tupu i le au kerisiano, ua amata ona fesiligia le talalelei. Ua fesili i le oo mai o le aso e gata ai, end times. I le afio mai o Keriso, se i faamasino le lalolagi ma laveai i latou uma mai sauaga ma puapuaga. O le ala lea o le toe faamanatu ai o le Tusitala i le taua o le faalatalata i le Atua e maua ai le manuia. Ia sao le ala e savali ai. Ae ala ona tutupu faaosoosoga i le tagata, ona ua le masani le ola i le ola faamoemoe i le Atua. O le ola e aunoa ma le Atua, o le ola maumau. A aunoa ma le Alii, ona maua loa lea i mailei a le tiapolo, e pei ona i ai le amataga o le tatou faitauga. Mai fea taua ma misa ia te outou? Ua outou tuuinanau ae le i maua. Ua outou ole atu ae le i maua, auā ua ole atu faaletatau. Lapatai ai e Iakopo tagata kerisiano ia aloese mai tutuinanauga ituaiga sosaiete faapea, auā e ala ona tutupu vevesi ma maseiga ona o le tatalo faaletatau. Ua lualuagia le ola fia taumafai mo le Atua ma uiga ma amioga le tatau, tuuinanauga faalelalolagi. O taua fevaevaeaiga, o le tala pepelo, o le mulilulua, ae ua galo ai o le fefaauauai ma le lalolagi, o tu ia e le fia silasila i ai le Atua. Laualuga o le finagalo o le Atua mo le au kerisiano, ia moni lo latou faatuatua tumau i le Atua. A moni ma tumau le ola faatuatua i le Atua, e le oo mai faaosoosoga a le fili ma ana au. E pei ona talanoa mai ai le Tusitala i se vaega o le mataupu muamua i le taua o le onosai. Ua iloa ma aumai e le Atua le talalelei e ala iā Iesu Keriso, ua fai lenā ma taiala o tagata kerisiano. O lona uiga, O le feteenaiga o le tagata ma Satani. A faaletonu ai le tagata, o le tagata lava ia. A o le ua mafai ona teteeina, o ia lea ua na faia le onosai. I le isi ona uiga, o le amiotonu. A toe faaupu la le onosai lea e fautua mai ai Iakopo, o le onosai e tupu i le faatuatua. Ua tofotofoina, o le mea lena e tau o le amiotonu. Ae i le fuaiupu ua fai nei ma tatou matua, ia outou faalatalata i le Atua, ona faalatalata mai ai lea o le Atua ia te outou. A o faanaunauga ia o le tusitala. O a mea e tutupu i le ola nei? O a fita ma faigata? O faafitauli e faavaivaia ai le ola o le kerisiano? Tasi lava le tali. Ua na o le Atua e maua ai le mapusaga. Ua na o le Atua e aumaia le faamafanafanaga moni ma le moemoeola i le loto o le tagata e faalatalata i le Atua i taimi uma. Lou atunuu e, feau foi lea o le talalelei mo i tatou uma i lenei afiafi. O le fesili, faapefea ona tatou faalatalata i le Atua? O le tali, e le na o le tatalo. Ae o le tatalo e o lua ma le galue, faatino o tatou tiute ma faiva masani faale-kerisiano. Tatou galulue ma tautua le Atua i so o so ta valaauina, ia galulue ma le faamaoni, ia fealolofaai. Apo mai ma aumai le isi o uso o lo o taumamao ma faamasani i le ola faatuatua i le Atua. Faamasani i le ola faalatalata i le Atua, e maua ai le fiafia moni ma le olioli e tumau. Tele faafitauli ua tutupu mai totonu o si o tatou atunuu i lenei vaitau. Amata mai lava i totonu o le Malo, faasolo atu i totonu o aiga, totonu o ekalesia, totonu o nuu ma afioaga. Ae mafua i sea? Ua tatou galulue mo ma o tatou, mo o tatou lava viiga, po o so tatou lava tauleleia, ae galo le Atua. Faapefea le isi ou uso a tuaoi o lo o manaomia la ta fesoasoani? O le upu moni, ua galo le alofa faale-Atua e auai ai i mea uma. Ua galo le ola faalatalata i le Atua, a ua o tatou mamao ma le Atua. Tatou te taumamao loa ma le Atua, feagai loa i tatou ma puapuaga ma faigata. Tatou faia ni faataitaiga lelei, auā alo ma fanau, ae o tupulaga faiae o si o tatou atunuu, o lo o latou matau a tatou faatinoga uma. Manatua, o lo tatou ola, o le ola e puleesea. Pule le Atua i lo outou soifua ma sou nei ola. O lona uiga, ia faaaoga o ta ola e tautua ai le Atua i so o so ta faatinoga. Iesu Keriso lava ia o le Alo o le Atua soifua, na afio mai i lenei lalolagi ina ia togiola le tagata agasala. E ala i lona maliu ma lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, maua ai e le lalolagi uma le ola faavavau, pe afai e moni lo tatou faatuatua tumau i le Atua. Ia tumau atu pea i le Atua lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pepese i le pese ua saunia. O a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e lo matou Tama e faavavau, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ua matou viia ma faafetaia lau afio, ona o lou alofa faamaoni mo i matou. Auā ua tuanai atu lenā vaiaso i lavasiga i feau ma faatatauga a le tagata. Ua matou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso, tapena foi i matou mo lou aso Sapati paia i le aso a taeao. Ae malo pule viia lau afio e faavavau. Auā sa e taitaiina i le saogalemu le soifua ma le ola o ou tagata. O lo o manuia si o matou atunuu i lau tausiga. Matou faafetai i le ola ma le malosi faafouina. Faafetai i au taleni ma agavaa ua e faatamaoaigaina ai i matou, matou te galulue ai ma atinae o matou aiga, o ekalesia ma le nuu, a ia faasilisiliina lava le viiga o lau afio. Matou viia lau afio ona o lou le tuulafoaiina o lo matou ola. E ui lava i lo matou feagai ai i nei vaitau ma faafitauli e tele, aemaise fepesiai o le mau faamai, lagona lava le mafanafana ona o le faatasi mai o lau afio. Matou faafetai i au Afioga Paia, o le tusi e le uma lona aoga mo i matou. Matou te faitau ma o matou iloa ai le finagalo faailoa mai o lau afio mo i matou. Matou faafetai i le musumusuga lilo o lou Agaga Paia, e aumaia le mautinoa ia i matou, e tautoaluaina pea o matou tagata ina ia sao ma tonu a matou faaiuga fai. Matou faafetai silisili le Alii e, i le taulaga na tapenaina e lau afio, e ala i le soifua ofoina atoatoa mai o lou Alo pele o Iesu Keriso. O lona soifua e paia ma atoa, ae na ofoina atoa mai auā le faamagaloina o le lalolagi agasala. A o le avanoa foi e maua ai i matou le ola faavavau, e ala i lona maliu ma lona toe tuumanumalo mai le oti ma le tuugamau, saofaga atu ai matou i lea lava ola faavavau, pe a moni lo matou faatuatua tumau i lau afio. Ia tumau atu pea i lau afio le viiga, o le mamalu ma le pule aoao, nei e oo i mea uma lava. Paga lava lea le Alii e le tele o lou alofa faasoa mai mo i matou. A ua le tusa ai ma la matou tali atu i lea lava alofa o lau afio. Auā ua faamaualuluga i matou i o matou manatu. Ua avea sina poto itiiti ma sina iloa ua matou tusi ai le lima ma faamasino ma tuuai fua le leaga i nisi o matou uso. Ua matou le faamaoni i tiute ma faiva na e totofi ai i matou taitoatasi matou te galulue ai. Ua gata ia i matou viiga e tatau ona faafoi atu i lau afio. Tele foi na o matou galulue i le vaaiga o mata. Galo lo matou ofoina atu o lo matou tautua i le atoatoa, ina ia maua ai se viiga faasili o lau afio. Le Alii e lo matou Atua, ua matou le aoao ia matou fanau ina ia faitau i au Afioga Paia. Ua matou faatalale e faitau i lau Afioga Paia i le tele o taimi. Faamagalo i matou lo matou faatuatuanai o le musumusuga lilo o lou Agaga Paia. Matou tatalo le Alii e, faapalepale maia le alofa tunoa o lau afio. Auā o i matou lava ni tagata e to i lalo pea i le agasala i aso uma o lo matou ola. Matou faalatalata atu i luma o lau afio, ia avea le mataua o le toto taua o lou Alo pele o Iesu Keriso, na liligi ifo i luga o le satauro, ina ia fufulu eseina ai o matou faaletonu uma. Ma toe avatu ai i matou i le mafutaga mafana ma lau afio i le ola faavavau, pe a moni lo matou salamo, fulitua i le leaga, faaaogaina aso o totoe o lo matou ola matou te auauna ai i lau afio. Le Atua faafofoga tatalo e, Sisila alofa mai ma tali i manaoga o lau fanau. Se i e faamanuia i le tapuaiga a lou atunuu i lenei afiafi. Faamanuia i taitai o si o matou Malo, ia taitai ma le amiotonu, o taitai o le Ekalesia, o aiga, o nuu, faamanuia lau afio i latou nafa tausi. Faamanuia i le lautele o si o matou atunuu, amata mai lava i tamā ma tinā matutua, i lo latou faiva o le tapuaia o faiva o fanau i feagai ma aoaoga ma galuega, seia oo lava i tupulaga lalovaoa, ae a nai alo ma fanau iti. Faamanuia i nai failele ma pepe fou, foai le suasusu aua le fafagaina o lau oloa taua. Agalelei i nai tinā o lo o tauaveina au meaalofa tagata. Faamanuia foi le laueleele ma le gataifale o lo o tua i ai le ola o ou tagata i aso faisoo. Matou tatalo le Alii e, alofagia nai o matou motu atuaoi. Lenei vaitau i le siisii ai pea o le suatai, aemaise suiga ogaoga o le tau, na alofagia e lau afio faamamalu o aao agalelei. Le lalolagi vevesi i taua ma fevaevaeaiga, ia i ai le filemu moni o lau afio. Matou tatalo le Alii e, tapena faaleagaga foi o matou tagata mo lou Sapati paia i le aso a taeao. Momoli atu ai le soifua o lou atunuu, ina ia o matou aulia lou aso Sapati a taeao i le manuia, a ia faatumauina le viiga o lau afio. Matou tatalo ia le Alii e, faatasi ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, matou ofoina atu ia faia pea i lou lava finagalo, ae aua o so matou faatauanau. Matou tatalo, e ala i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia e, tumau mai lea i luga o i matou, luga o si o matou atunuu ma le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.